Ba nome de Jornál Independente, i ha'u nu'udar diretór ezekutivu Jornál Independente nian, i hato'o ha'u-nia parabéns ba Tatoli, ba ekipa Tatoli tomak ne'ebé iha tempu besik iha 27 atu selebra ninia aniversáriu ba dala 10. Dala 10. Tinan 10 la'ós loron badak, ne'e loron naruk ona, ne'ebé maduru ona iha mundu jornalizmu. Ne'ebé enfrenta buat barak ona, situasaun aat, situasaun di'ak, enfrenta ona, oinsá atu bele mantein nafatin sira-nia profisionalizmu iha mundu jornalizmu nian. Ha'u-nia mensajen mós ba iha Tatoli nia, ba ekipa tomak, katak husu de'it ba Tatoli ho nia ekipa tomak atu mantein nafatin ninia profisionalizmu, atu nune'e informasaun sira ne'ebé ba iha públiku kompletu, viavel no kredivel. Tanba ita hatene katak Tatoli nu'udar média estatál ka média estadu nian, i kontinua nafatin servisu tuir estatuta, kontinua nafatin tuir lei, tanba lei ka estatuta ne'e maka sai hanesan xave para ita kontinua nafatin ita-nia profisionalizmu iha públiku. Tanba públiku presiza imi, presiza Tatoli. Estadu presiza Tatoli i presiza média privadu hotu. Tanba ne'e ba média privadu ou média estadu sira, liuliu Tatoli, ita sai parseiru ida di'ak ba interese públiku nian. La'ós ba interese, ko'alia kona-ba interese negósiu nian, ne'e fatin ida ba média privadu. Maibé hotu-hotu tenke tuir estatuta Tatoli nian, para atu nune'e ita fó espasu ba malu, i fó hanesan parseiru ida di'ak para ita kontinua. Tanba ita eziste ne'e, eziste ba interese públiku. Públiku tenke buka hetan informasaun ida kredivel. Públiku tenke hetan informasaun ida ne'ebé loos. Maibé ha'u fiar katak Tatoli husi pasadu to'o mai ohin iha dezenvolvimentu ida maka'as. Mudansa, dezenvolvimentu Tatoli ne'e agora la'o. Iha era dijitál agora la'o di'ak tebes. Maibé ha'u hein katak, espera katak Tatoli sei di'ak liután iha futuru mai. Esperiénsia uluk ha'u hanesan jornalista tempu ne'e uluk, ne'e antara ne'ebé ke nia espalla nia ramus iha fatin hotu-hotu. Ha'u-nia esperansa katak misalnya Tatoli labele de'it iha Dili, aproveita AI, sasán sira ne'ebé bele karik be harii nia ramus sira nasaun sira potensiál hanesan tanba ne'e média estatál. Oinsá bele ramus ka nebiru iha be nasaun sira ne'ebé ke potensiál ita relasaun di'ak para atu bele informasaun ne'e mai nafatin ba sosiedade, ba komunidade iha rai ida-ne'e. Ida-ne'e mak importante tebes, tanba se atu ko'alia kona-ba be notísia, ita atu rame-rame ne'e atu notísia husi Dili mak sira ne'ebé tenke ser diferente, Tatoli tenke ser diferente, hanesan mós uluk ajénsia sira ne'ebé ke sira nebiru iha fatin hotu-hotu nasaun ne'ebé ke iha bele relasaun di'ak ho Timor. Ha'u-nia bom trabalho ba be, ba Tatoli, espera katak ho tinan 10 ne'e bele sei hadi'a di'ak liután ba oin nafatin. Kapitál boot liu ba média hotu-hotu, liuliu Tatoli ne'e mak ema. Ne'ebé ema maka kapitál boot liu ke nia bele, ita bele halo buat hotu-hotu ne'e, ne'e tanba ema. Tanba ne'e maka ha'u hanoin, era ida agora ne'e ita hamutuk enfrenta, atu hatete, ita tenke mantein nafatin ita-nia independénsia editoriál, kredibilidade be notísia, étika jornalizmu. I nune'e mós kaer metin ba verifikasaun rápidu ba be faktu sira hotu para hodi mantein de'it xave ida ohin ne'e, atu hatete, xave atu manán konfiansa públiku ne'e maka kualidade informasaun. Ba dékada ida, atu hatete katak buat barak mak sei iha oin atu Tatoli i média hotu ninia servisu maka'as tanba iha dezenvolvimentu setór komunikasaun iha Timor-Leste ne'e, ita ko'alia Timor-Leste ne'e presiza hotu-hotu servisu hamutuk.